Khunju tongkhe ba khwnadi, nini bwskango uanamasingcha sokphaina nai tongkha. O joto norok siya de, swngchar tangwi pirjak baikha, jora tongsak nwng le lwngdi, sukha tongthokno mannani. Tripuri dopha kwmasisani, khunju tongkhe ba khwnadi, nini bwskango uanamasingcha sokphaina nai tongkha. Naiya tonglang bororok, Kaitorni joto borok, naiya hwnwi bororok, Kaitorni majra kwrwi twi. Tripuri dopha kwmasisani, khunju tongkhe ba khwnadi, nini bwskango uanamasingcha sokphaina nai tongkha. Nini bwsarok chwng bebakno bo rasawi thangna ta rwdi. Bini bai kuchuknwi tongdi, twijlang rukungni buphang hai khe. Tini bisesoi tini Jolaipha kamio tini je yachakma panda, o yachakma panda o chwngno Kaitor chwngno sungsai rwmani bagwi, aboni bai chini Kwplai Kaitorno hambai ma rwo chwng. Tani hwnlai chwng chini okrarok age oboisoi uansugwi tongna. Chini bwskango achukjak chini okrarok tei chini swngcharo oi thangjak, samung tang thangjak, chukni hana soijak chini kwbangma chini leaders rok, bongni oboisoi imang tongna, chini i Jolaipha motha bo, tini o Jolaipha kami bo, tini Kaitorni kok obo chini okrarok uansukmung tongna, chini ni i kami bo, oboisoi Kaitorni kok salsa la salsa. Tini i kamini takhuk bukhukrok Kaitorno mannai, hwnwi oboisoi bo imang tongna, tei tini aswk dino, tini ni jora rwkhana Kaitor bini kokthai, tei i pirjaknani bagwi, tei tini nino i kamio Kaitorni kok tini sini achaina hwnwi tini ni chongkhana, aboni bai Kwplai Kaitorno chwng hambai ma rwo, hambai joto tei chwng hambai ma rwo, tini i kamini takhuk bukhukrok tini bongni bwkhani khachuksani bwkha bai chini Kwplai Kaitorno yachak songmani bagwi tei Boni kha kok samani bai Kaitor, aboni bai i kamini takhuk bukhuk rokno bo chini circle ni ongoi ang khani hamjakma tai chibai ma yapharo, chwng bai chini circle bai, chini association bai, chini kubui Kaitorno bokbo lobani hinwi tini kha srangmani bagwi borokno bo belai khe hambai tai chibai ma yapharo. Hambai maro, bishes chini association okra rokno, chini president tei vice president, chini joto secretary, office bearer jotono bo chini circle wngwi tai ani bektigoto no bono khani hamjakma tai chibai ma yapharo chini panda o phai manjak phaimani bagwi, bok phai halai chini o panda la wngya aboni bagwi bok se chini association no naikolnai aboni bai hambai ro borokno mwtwi hai jora bok bo jora rwmani bagwi. Tai hambai maro chini bwrwi rok bodolni chini SBWS rokni chini leaders rokno nugo, borok bo tini o panda o phai manjak phaimani bagwi hambai. Tai hambai maro chini SBYF ni chini leaders rok bo tongo, chini youth bodol rok, borokno bo belai khe hambai Kaitorni mung bai. Tai hambai maro chini yaphang circle ni joto executive, youth ni, women's ni, tai chini general ni chwng iro kwbangma nugwi tongo. Borokno bo ang circle ni president bono khani hamjakma tai chibai ma yapharo. Tai hambai maro chini i association ni joto chonghor rokno, tini o panda bo phai manjak mai mani bagwi bongni jora, tini o jora no bok kaham khe bok Kaitorno bwskango tonwi bok jora panda phaimani bai bongno hamjakma tei chibai ma yapharo. Tei hambai maro chini association ni life deacons tai deacons tongnai rokno bo, borokno bo chini circle ni khani hamjakma tei chibai ma yapharo. Phaidi halai, chwng pandano twrwk twrwk chwng chenglainai, phainai rok bo phai tongthung, chwng tabok twrwk twrwk khlai chenglainai. Pandano bahai khe chengnai ang kwsang sai sakhlainai. Chairperson ang sak baithang twi dilwi tongo, Deacon Roti Mohan Tripura. Pandano suri cheng sai rwnani bagwi chini ang jora rwnai, chini Reverend Uboi Chandra Tripura no. Subraiyung chini Kaitor, nwng simi se Kaitor, sal tal nokha gwnangmani bagwi. Subrai Jisu nini mung kwthar bai Apha Kaitor suri sa. Amen. Mela hambai maro chini kwthang Kaitorno puila o, karon chwng Kaitorni jarwi, Kaitor jeta uansugwi tongmani, tinini omotwi hai sal jorao chini o Jolopha Katal Fellowship chwng khulai mannai hwnwi. Kubui'-no abo bebak Kaitor jora snamjak rwjakmani bisingtwi se chwng omotwi hai program no chwng khlai mano, aboni bagwi mela mela ang Kaitorno hambai ma rwo. Specially aro hambai ma yapharo chini SB ni ongwi phainai joto executive rok, chini president, secretary, all deacons, tai chini SB ni all chonghor, tai chini kwbangma mothani, chini circle ni joto motha rok, tai chini SB ni kwbang kwbang mothani borok bo nugo. Mela mela norokno chwng chini yaphang circle ni ongwi chini kha kaham tei chibai tei norokno jotono lamsogo. Asa khlaio chwng tini je Katal Fellowship, chwng Jolopha Katal Fellowship chwng manmani, chwng bwskango norokni surima bai khlaiwi, norokni chubachu khlaiwi, chini o mothano naikini khlai thani jotoni sohojogita, chwng tama thinango othoba bobiswtrio chini SB ni ongwi chwng mannai hinwi chwng asa khlaio. Aswkno haino hai ang ani jorano tipin yaphar ha. Are phaidi chwng waiha joto yapha khoroplainai. Ani jorano haino tipin yaphar ha. Okolai thahana, i mothani chwng to joto sinimung rwlaiha ba okolaiha. I mothani chwng members rokno chwng sini ho ba i fellowship ni. Borokno kosa kosto khlai bachari ni ang koinai. Bo joto bachari bagwi, chwng joto sinini bagwi bono local na. 10. 10 jon. 10 jon. 11. Chini fellowship na chwng songsai ranani bagwi chini ang jora rwnai, chini SB ni secretary, chini Sir Jonathan Tripura. Jotoni swkang chini kwplai Kaitorno hambai, Subraiyung Kaitorno, chwngno jora kaham rwi tongmani bagwi. Uansugwi manya, omo hai tini jora kaham manai hinwi. Omo mela mela chini association oi, chini Jolaiphla Mothani, e fellowship ni takhuk bukhukrokno, bises khlai chini sir tei bini family. Borokni bisingtwi chwng tabuk fellowship udbodhon khainai hai tongo. Omo chini Kaitorno bo hambai, norokno mela hambai, tei joto chini association ni je kwrwng kwrwngwi phainai okrarok, tei joto muthung phairokno ani khapangni hamjakma chibai. Hakhe chwng ang thik muitu manya, iro, i para je chwng door to door teaching khlaijak. Aphuru chini sir ni nogo chwng cha rok lunglaijak na, bo samani tongo. Ang yaphang circle o tongo nai, khub somo. Bo sao, i community hall o chwng advance Christmas khainai. Kintu kuno na kuno karone khlai lai ma diya na. Bo busy borok ba, government chakri khlai chwng. Tamo boni khlai lai ma diya, kintu obo tini no success wngna ang kha kao. O je ta uansukmani takra le chwng oro khlai lai sinai. Angwi ani request, chwng advance Christmas khainai ba Christmas phu chwng joto borokno phai chubo phainai bai chini takhuk bukhukrokno. Angwi Kaitor chwngno khibiya, Kaitor chwngno hamjai tongo. Hakhe aro to sani thangna baki mamang se hinsinai. Chwng somosto chini Tiprasa rok buini dophano, bini dophano, chini dopharokno chwng chesta khlai lai tongo, hakhe chini surima bo tongo, chwng chesta khlai tongo. Tini no bo Kaitor yaphang circle o visit khlai mano, Kaitor yaphang circle no visit khlai tongo hwnwi no kha kha. Abo kaisa fellowship ni samung. Chwng onek bar chesta khlaijak, yang sai bo tongo chini, o, chini purani Komol ni bagra tang. Para yang khe tongo, ang sai no yang khe bo chini mela borok. Khe norok tei local sai manai, khub ang tongthok jago. Omo hai fellowship kwtal manmani bagwi. Ang Bible por kaisa porinai. Obo ha Bible por Isaiah bwsapni 56 chapter, 56 verse 7 ni following. Ang Bangla bai porinai, English bai porinai. Isaiah 56 chapter verse 7 following. O kokno haino hai Subra Jisu Khristo bo abono khub tangmani tongo. Ang porinai, "For my house will be called a house of prayer for all nations. For my house will be called a house of prayer for all nations." Bangla bai nai tamani se chwng nai nai. যেহেতু আমার গৃহ সর্বজাতির প্রার্থনা গৃহ বলিয়া আখ্যাত হইবে। Abo yang swmai kwtal tiya naihalai chwng Mark swimani kothoma kaham, jebo naihalai, 11 odhaini 17 podni following naihalai. আমার গৃহকে সর্বজাতির প্রার্থনা গৃহ বলা যাইবে। আমার গৃহকে সর্বজাতির প্রার্থনা গৃহ বলা যাইবে। Kaitorni kok pherok chini jotoni swkang hamari khlai. Amen. Mela hambai, Kaitor chwngno chubathung, i Jolaiphla parani bisingtwi khlai, uanama singsa i area o Kaitor samung khai. Aswkno hambai, ang jora twi. Chini i Jolaiphla mothana, Jolaiphla fellowship ni bo declaration rwkha. Abini bai chwng bo chini association rok bo chini khopjaha, tei chini yaphang circle bo khopjaha. Abini bagwi chini tabuk ang jono bo kosa ang declare khlai sinai joto bo sai manglak na. Tabuk aswk jora tinini fellowship kwtal manmani bisingtwi chini tabuk yaphang circle o soita fellowship, nai 13ta motha ha, total 19ta chini yaphang circle o. Chini association ni bo kisa jugo. Abini bai hambai chini kwplai Kaitorno, mwtwi hai chwngno jora rwha, chwngno Kaitor bini samung tangmani chwng tei fellowship kaisa chwngno rwha bo, abini hambai chini kwplai Kaitor. Phaidi alai chwng next year thanglainai, chwng tabuk jora nai Bible poriwi, Bible khok tangwi surinani bagwi chwng yaphang circle ni secretary. Hingke chini deacon rokni bising kisa bachagradi, sir sir deacon tong phano nai na. Emne, mo khoroksa deacon, mo joto deacon, mo Jolai khabamani deacon, deacon. Maichiani deacon, Maichia deacon, o bo Taimani deacon, o yangni. Mo khe Madhavnagarni deacon, Khumtisani deacon, Gonohabrani deacon, Twibari Kwchwng deacon. Bo joto deacon do, chini okra rok. Halai chini worker rokni bising pho bachalai. Ang porichoi rwnai de tongma do. Mo khe Pastor Uboi, bo tabok Sunday School Department ni, Sunday School Department khakjak tong sini extra khai. Bini secretary, bini posting tabok Khumtwisa at present. Salai Ordain C Lalua o yangni Kanchwi Kwchwng chumjak, bo missionary, Mizoram ni BSM ni missionary, bo Kolasora tongo chini office. Bini kene Ordain Evangelist Manik Molsom. Bini posting Baghmara go, bo emne tei irni chamri nai chini association o. Man Prasad ni bwsarok khungsinai, Pastor Man Prasad ni bwsarok. Khe local lama pro Pastor Hambel, bini at present posting halai Madhavnagar o. Akhe Evangelist Mithun, norokni bagwi na wngnai bo Mithun. Bono Maira tongo tabok at present na. Akhe yang Evangelist Missionary Rescue Debbarma Sodor Town ni, Evangelist Elvis, bo khe Manipur, Nagaland ni. At present bo Manipur. Manipur. Bo khe Domdoma tongo. Akhe yang tongo chini, bo chini Manik, volunteer worker, bo khe iye de tongo. Komangpara tongo. Komangpara tongo. Bo khe missionary, chini sister Linda, BCM ni, Mizoram ni do. Kokborok manjak da bo. Bangla ekdom clear mano. Bangla mano. Da. Ha? Ha? Nini posting out there Maichiapara do. Alai chini SBWS ni president bai secretary phuma bo chagradi. Bo aro khati di negradi. Bono siya, bono siya. Bo khe president, bo khe secretary do. Acha, president ni porichoi kisa rwnai. Bo khe chini first missionary chini association phainai. JS Thanglura hinwi khna hana bini bwsase. Bongkulo chini Sir Kwchwng bai kai khina ha bopha. Krishna Tripura nok sini na o sector agriculture ni officer. Bo bai kai khina da chini Tripura do. Ake omo khe chini bukhuk Siyari, bo khe Sakbari Mothani. Bini loge song phaijak thung yang, se osari. Bo khe Debbarma la Tripura se osini hona. Debbarma do. Tripura bo nini sose bisi mana na. Hala ang sagoi thang sini pha tongnai do. Ang halai secretary association ni. At present ang Bongkul circle, Pukurpara Motha ang tong. Halai. Halai ani mung halai Jonardon Tripura. Ekdom abo Tripura jat se du. Do mela hambai ta hora Tripura jora sinai. Aro, aro. Haidi, haidi. Yang, yang di bai. Kiting khlai. Puila chini kwthang Kaitorno hambai ma yapharo, phai manjak phainai. Ang to siniya. Joto manjak phainai rokno jotono hambai. Chini bai ro new fellowship khlai phaimani bai no rwphaiya chwng Kaitor bai tabok sininai gam hlai. Age to chwng kamajak, disa wng tongjak. Tabok chini bai chwng birat happy. Chwng Kaitorno lobnai tabok. Kaitor bai kwrwngnai, chwng aro chini chala rua to chwng bongno girja bo gam hai telang niya. Tabok chwng iro new fellowship manai chwng chala rok, chini nijo chala rok bo chwng daily continue basa bwtwi lai chwng iro Kaitorno lob manai. Chwng to emne lobo hwnwi tongo, kintu chwng actually chwng Sunday o chwng manjak miya, Kaitor bai kwrwng miya. Bini bai belai khe prothom ang jotono hambai ma yapharo. Kaitorno specially hambai. Chini bai joto iro phai manjak phainai borokno chwngno tini iro jotono phunukha. Chini para protibesini borok nuha. Bini bai Kaitorno ha bwkha bai hambai ma yapharo ang. Ani mung ha Hanna Tripura. Ang Jolepha kamio kaijakjak. Ani ma babani nogo ha Chatoksori. Ang bwsa khoroknwi tongo, ani, moha ani chala. Ani chala khoroknwi tongo, ani chalani mung ha Jitendra Tripura. Ani sinimung bwswk. Bongni bwsa okra, nini mung tamo? Response Tripura. Response Tripura, okay. Jacqueline Tripura, bongni bwsa okra. Kaitorno hambai, tini joto takhuk bukhuk malaikha. Ani bumung khe Chitra Tripura. Ani kami orono. Omo wngkha ani mama. Aswkno hambai jotono. Acha, chini family kansa. Ang khe Suresh Tripura, ang PWD o chakri khaio. Omo khe ani house, ang ani wife, ani khe chwrai khoroknwi, masa engineering porio, tei masa class 11 o porio, aswk. Bo buyo oko camp o thangmani bai phaimaliya. Chwng Teliamura youth camp o twlangjak. Isingno chini oko porichoi chini isingno. Sadi aswlano. Mo khe i parani bukhukno kwlaio Kobita Tripura. Bo khe oko bini khorok bwsa. Char jona bwsa, bini bwsa khe thwijak. Mo khe hamsa kwlaio, sadi bung sadi ma. Khumpuiti Tripura, ani bagnani bihik kwlaio. Bongni bwsa masa tongo, Rutom Tripura. Nwng sadi, bo khe ani bagina kwlaio. Bung khe nini ba. Hambai jotono tini phai manjak phaimani bagwi. Jotono hambai rw okra chakra rok, joto bo ani barki si rw, barki phabo mane chwng abo mane abo wngwi malaini ho Kaitorni borok wngwi. Ani bumung khlai Teresa Chaudhary Tripura, ang abo drini Phulchirini kaijak jolai phadro phaijak, ani chwlani bumung ha Debobroto Tripura. Isano chini muthani borok. Iro motamoti joto bolai sini rana. No. Ani mung ha Maitan Tripura, asol mung ha Narayan Tripura. Abo Narayan Tripura mani, matani mung mani karone, ani mung cheng hongjak, ano bisingo jara tongnai, borok Maitram hunje bene siniya. Phatung somaj o jara sininai kintu Maitram pha hinjale siniya. Maitram pha hinjale siniya. Maitram pha hinjale siniya. Halai kana kani chini Sabrum area ni somosto wansarok ni bising halai. Narayan Tripura Christian master hinjale keu siniya. Christian master tulai. Joto siniya na ji jolaha tolaha joto Sabrum rao. Ara gisaro. Hambai jotono, tini aswk adi balungma ni takhuk bukhurok bai aswk malaiya, malaimani bagwi. Ang belai khe khakchangha koyek din pore ani bwsa je jaga tini baptisma program wngnai hinwi. Ano age ang khub request khlaio, suri sandi, abo ani se jaga ekta Kaitorni nokthar tei ekta fellowship khlai manatwi. Oro khlaidi hinwi. Dui din age chini hani chamai, chini Suresh Babu, boni je program o chongmani o setting nang khanai belai khe ang khub khakchangha khub tongthokjakha. Tongthokjakmani ang tongthokjakmani khub emon ki tongthokmani bara wngkha, bo aswk kha phurwi Kaitorni thani i jagani bagwi aswk yasak sogwi, irini borok twi dulnani bagwi, abo bini aim plan chongmani bagwi. Aboni bai belai khe ang hambai rwo bono. Tai Kaitor bini omor bisingo Kaitor samung tangkha. Kok bai tini jaga katal establish Kaitor bai tongmani bagwi. Belai belai khe Kaitor hambai. Tei hambai ma rwo joto i bandano. Abo joto chubachu rwmani Kaitorni bisingtwi joto phaiwi mwthang nukjagwi rokno phan sahos nukjak rwmani bagwi. Belai belai khe yapharo. Tei joto nirok phai manjak rokno okra chakra ani phagra ani bwsa bwtwi borok rok sokthai borok rok jotono Jisu Khristoni mung bai hambai tei chibai horwi ani jorano. Imang hai yang tongo, ang bo age cherai phung si kha Maitram, Maitram. Tini rai imang ni mwkhang ha. Ang tamo klai, toi de klai, da de klai, sabiya, ang bo na, lekhe hambai sini Kaitor no bo, sini Maitram, sini Kaitor ni samung tangnai, ni sini khna. Belai khe hambai, bini sini bo, sini sai khna. Oi, adi halai chwng thang joto bachalainai, bachalai chwng phai. Jisuni bagwi rwnai borok hamsajak, yachaknai borokni slai phano rwnai borok hamsajak, yachaknai borokni slai phano, yachaknai borokni slai phano, yakuar bai yapharnai borok, yakuar bai yapharnai borok, yakuar bai yapharnai borok, yakuar bai yapharnai borok. Hamsanai nwng Jisuni bagwi, hamsanai nwng Jisuni bagwi, yakuar khe nwng rwkhe, yakuar khe nwng rwkhe, Kaitor nono rwmang de tong, rwmang de tong, hamari nwng manma de tong, hamari. Nwng Kaitorno rwmang tong khe, nwng Kaitorno rwmang tong khe, Kaitor nono rwmang tongnai, Kaitor nono rwmang tongnai. Hamjaknai nwng Jisu. Yakuar khe nwng rwkhe. Ang certificate tongo. Ang Bogapha baptisma nango. Bogapha baptisma lanai pore, sorry, baptisma lakha ang mama Sukuman Marak bai. Bo ano baptisma lakha. O ang Bogapha muthani wi baptisma lakha. Bini pore khe ang baptisma lanai pore Bogapha ang church suru khaikha 2003 o. Ang Bogaphani agriculture ni PWD o phaikha. PWD o phainai pore ang lama kwmai thangkha. Lama kwmai thangkhle tabuk kaijakha. Ani bwrwino tubunai pore ang ani bai takhuk bukhuk joto to non Christian ble. Ano mwtai rw rwkha, khuruk sor rwkha. Ang bo khuruk sujakha. Karon majority tongle bo. Bini pore khe ani chwrai okra achaikha. Imai ani no khub bisingo tongmani siyanalo da. Bini pore khe oroni ani chwrai nursery ni period o khe ang Sabroom o shift wngkha, Porimol ni nogo. Shift wngkha karon ang oro tongkhe ani pal, pal mangala. Ang Sabroom o de thai pal rok manano ani bwrwi bo chongkha sabo pori rwani nango. To tokhon Gita koni nursing oko nursing. Ta ang jokhon Golden Jubilee ha Khumulwng dro, abo dro souvenir dro naiba se Sabroom dro ni first Christian soro wnglai Keshav Tripura Phatung, Kusum Tripura hlai ano kaini dui bai kho puila sirung sai. Kintu chwng ano erwi thaha Phatung dro enma diya. Ang je nungmani se. He? Sorot sibo siro kajak ya. Ni imo phuli imo ang bo siniyo mono bo, bo sibo, Shillong UCC de na bro jani poriyo na. No, jodi bung se ya bai. Kintu buni kajak ya. Kintu Boxlang nini record tongo, box kang ong. Ang Lalchand Pra bo ikorok chini takhuk Jiten no bono ya mas kajak. Naidi nongni Phatung bisi se chwngno tingsa rw phaio, chwng tabuk kwchwng bisa hai hwn, hai hwn. Halai no hoito borok khaniya bwsa Kaitorni dikte ao arai disa no hana. Ongwi chwng wanathai kwrwi chini Kaitor je kuno khlai phabo chwng jaga twi. Kaitorno biyai bwsa lama go bo. Obosoi tharinai i Jolopha motha tisa manai chini ani sok hwnai Teresa. Kaini tongo nokta wanadi, ar i motha fellowship kuno din bo baiglak hwnwi bwkha kala. Tamani baigya hwnla ang ira situation ma wansogo, chakli kwrwi, cherok kwrwi, joto family si iro jita pasama. Kuno din bo baiglak ai hwnwi ma tong. Family jodi kwrwi tongo hwnlai, si motha kuno din bo bai. Omo ani advice wngkha, Chini sukhe dukhe circle tongo, chini association tongo, jotono hamjakmung chibai, jotono yapharo ang isingno sanai. Hambai jotono. Jotono diphurgam, Kaitorno hambai, Kaitor lobjagwi tongo, Kaitor aro lobjak thung. Tini o chwng takhuk bukhuk kwtal chwng nugo, mela tongthogo, jotobo chwng tongthokjaknai hinwi ang uansuk iro, keha bo se bwkha khamjak kwrwi chwng, tini chini bwkha mwnwijak. Tamni hinalai, chwng takhuk bukhuk kwtal mano. Bisas khlai ang bwrwi rokni ongwi sasinai, tale ang bwrwi rokni ongwi bwchama ba. Bukhuk kwtal manwi bwkha tongthogo. Tamni hinalai, ang suriyani bai phak kwtal manha, Kaitorni samung tangani bai loge kwtal manha nokno, ongwi chini iro Jolepha mothani bwrwi rokno, bisas khlai chini SBWS ni ongwi nokno mela mela chwng yachak sao, aro lam sao. Chini loge nok rwnai ang sio, tanai nokni bwkhago tongo je nok Kaitorni samung tangani hinwi. Bini bai chwng baha khlai lai manai, tini o Bible o bo sajak tongo, sakangni borok bo ukhum wngnai phung, ukhumni borok bo sakang wngnai. Tini no ukhumo habo hwnwi no ukhumo tongya, sakang nok phai manai ani bisas tongo. Kaitor lobjak thung, ongwi i bisingtwi mela tongthogo testimony khnaha, kubuino Kaitoro borosa tongnai borok kono dino Kaitor bono ukhumo ba sinwi tonjak kasai ma phaio. Kaitorno songmani tongo hlai, kono dino chwng ukhumo tongya, chwng sakangno ma phanai. Ongwi Kaitor chwngno chukya khlai tongjakya, bini kosol khlai se chwngno snamo, chwng bwswk naithothok borok rok. Emon chwng naithogo Kaitorni samung tangani bagwi. Kaitor chwngno upojukto khlai rwjak. Bini bagwi chwng jesuk phari chwng tangnai i mothani bororokbo ba i fellowship nakardi, i fellowship ni bororokbo nok tangnai, tani hinalai Kaitor nokni loge tongo. Lai ang aro nokno koinai, bwskango phainai Sukrobarni sini chini SBWS ni annual meeting wngnai. Twi rwmago. Siro bo nok joto manjak di, tini iro bwrwi rok masang sa bachajak rok. Joto bo siro nokno nuknai, chini bwkha bai chwng nokno yachak sao, aro chwng nokno naikhowi tongnai. Nok joto bo phai di hinwi chwng koio. Isukno chaya chukya jodi sajak halai, Kaitorni mung bai nakar di, Kaitor lobjak thung, ani jorano ang twi thangwi yapharo. Ma babu phaijak, mela kha tongthokha tini. Jotono bo nugwi mela kha tongthogo. Kisa sani muchungo, suri tongdi, Kaitor teibo chwngno kuchugo tisanai. Tini motha, tini motha kanai, aste aste ekla motha wngnai. Ang bo phainai, jora mahala, ang tabuk maira tisa tongo. Ang thali tisa bo ang secretary tabuk samung tang tongo. Mama tisa ang bai tabuk khlaio. Aswk ang sanai. Jotono hambai rai, ani jora nai tongphino. Ang i jora ano manmani bagwi mela kha, poila o hilik jagwi tongphano ang khakchangwi no maya saha. Tabuk ang 11 jona takhuk bukhuk rokni uddise kisa i kokno share khlainani muchungo. I ha saka dormo lanai rok montro hwnwi keha tong. Chini bo tong. Chini montro hlai irono sajak chwng koyekta point chwng. Kaitor soyong Jisu bo kintu sristini simi bo tongo. Chwng Adi pustok jokhon Genesis pore halai nugo. Sristi somoyo eso amra hwnwi hwnmani. Amra mane tama? Chwng hwnmani mane kainwi kaitham. Si jaga kainwi kaithamni khorok sokphai. Aphuru bo khoroksa swrwng Jisu. Se Jisu Kaitorni kok khnawi i ha sakao phayani baddo ha. Jura boli khlaiwi kotor o chanani bagwi Kaitor bai baksa je, jehetu Kaitorni bwsa, Kaitor bai baha khlai singhason sorgono buk khlai tonani bini monobhab kwrwi hwnwi iro chwng nugo. Jura boli khe Kaitor bai baksa wngwi wngna hwnwi kha kaya. Othocho bo Kaitor bai baha. Kintu Kaitor bai baha phano bo bai baha khlaiwi kotor saji tongani bini kha kajak ya. Aswk koinene aboni slai bo sakno bukcha khlaiwi ekebare sorgoni joto khomotano yakarwi bukcha khlai mungsa phano tubuya. Aswk khlai i ha sakao chwngno hamjagwi phaimani. Uddesho tama? Bini bok sanamani borok ta phuno bo Kaitor aborokno phan lao. I swngcharo wa, bophang, musuk, musui, posu, pakhi joto swnam phru eso hwnjakya. Ongthwng wngha, achaithwng achaiha. Twio joto prani ongthwng wngha, hapungo joto toksa tomli ongthwng wngha. Aboni bagwino borok mwnwisuno takhuk chini Jisuni bo yak tongo. O bororok swngcharo phaiwi aswk khlai chalmani, Kaitorni dige phaimanani mungsa phano chesta khlaiwi phano manliya. A jinisno Kaitor bai baha tongwino nuha. Joto borok phaiha chwng Bible o nukmani, onek bapbari phaiha, onek mahapurush phaiha. Kintu borokno Ishwar mukhi Sodaprabhuni dige tubumanani keha phano berthota ni soi aro mungsa kwrwikha. O somoyono i Jisu, chini Subrai Jisu, sorgo tiyak khlaiwi, Kaitor disa wngwi tongmani no yakarwi, sakno bukcha khlaiwi nai, chwngno hamjagwi swngchar ha-o phaio. Bahai khe phaio hwnba, nwng ang hai wngwi se. Ang nwng hai wngwi se borok mwnwiso rwngwi. 9 mas, 9 din de han, bwrwirokni chini chwrairok bomani aodo tongba. Aswk jeswk tongani naha, chwng bobo hai kheno ma tong ha. Bo noile sap saklaiwi, chwng age Hindu dhormoni mela mubai chalangnai chwng ao naio. Haiku wala ala koi din aise hinala bar phaima nukbiya sena. Maidra lai one wansana ao khlai sama, amra 10-12 din thaike aisi. Agartala. Kiser jonno? Train. Tabok chini ongoi samung taha. Jisu hai kheno aswk bwkha kotor rwkha atano. Joto sob rwkha ha. Basa okra mane ang bo bupha wngkha bole. Ani khumpuino Abraham bai baha tuluna khlaimiya. Aswk khlai okra. Poila ano ba hwnnai se ang bwkha. Khlai kita ha. Tabok bwswk tini ang laibuma swi tongmani bisingo nukmani tabok 74 5 wngha. Tini mono ang boksanai. Ani tabok joma rwjak ho. Ani purtiti ang besi kwbangma jaga lana hwnwi onek short khlaiha. Obo jaga jera chwng main main hua sithwng hwnwi abo rwjak. Bo church, bo circle o ang bono bebak ullekh khlaijak. Chini 18 ta jaga ta 19 ta number wngkha Jolapha Para Fellowship. Abo tini thai boksanai. Rangchakni o hano Jisu. Rangchakni o hano Jisu. Khairogwi mwthangna phaio. Khairogwi mwthangna phaio. Rangchakni o hano Jisu. Rangchakni o hano Jisu. Khairogwi mwthangna phaio. Khairogwi mwthangna phaio. Rangchakni o hano Jisu. Khairogwi mwthangna phaio. Rangchakni o hano Jisu. Khairogwi mwthangna phaio. Swijak elembago Sajla kubui bono. Swijak elembago Sajla kubui bono. Borokni mangwi paikha. Borokni mangwi paikha. Khairogwi mwthangna phaio. Swngcharni mangrok yago thwiya jorao yakha. Swngcharni mangrok yago thwiya jorao yakha. Rangchakni o hano Jisu khairogwi mwthangna phaio. Rangchakni o hano Jisu khairogwi mwthangna phaio. Lama kwtal rwui, lama kwtal boui, Subrai le hamjakma bara bara, tini no yachakna jora. Rangchakni o hano Jisu khairogwi mwthangna phaio. Rangchakni